Lele ona o se tendi mua nei o tula ia o te launga I se aso sao fa manatunga. Me first time ever. Lele e wai pe masangi ia pe o katuta mafale nganga ia e launga I to inga aso ni. Lele pe fara ka tua kunungi pe la ka ke kunul vakia ke. Ya e fa tai lele aftai ona olona loto ia malona nganga. Ua ia toi na mailo na pulo ia te matou ile au fai ngā ruenga olona wa ai ia ile matou lumana. Ua e matou te le mafuta pea I te me ko mai e wala au le atua ia au matou ta penga atono olona le loto. Aftai ia le atua aftai fo ia ona sta mafale nganga o ona iai suita au iai o stangata fo e malama. Ia le atua le talo ia maua pea le atua na wha marolonga. Ia le ngata fo I leo lana whau unga ia te ia le atua whaftai lau suna po pea. Ia ona savanoa ta ua ia mane savanoa matanga fie. Ia ule stangata launga umi. Ia ona whai atu. Lo aso mua nei. Ia fo mua aso mua e lima vavia. Ia ringde umi. Ia riri. Nakamba ya so wikisong. Ia tua, a mawala o tusi ia suiani mauile. Se tusi a mawa istato launga fere ko ngaso ngi ia a launga ko ngaso ngi. Ia e launga ile e kawanga launga le koko mar vai. Ia reri e kawanga mense le koko ia por vai fo na langa o tato fa mantunga. Ia ere o se sa ilinga fengo fie fo ila sa ta penga ko nei vai aso. Wai masangi lava wanga launga vela ia. Nga su nga ya Abraham ya mawa launga su nga ya Jakob mawa launga. E ko ngaso ni. Ikuli ya koko Yesu yang dona maliu ma sa tau ya wala so ni alfa matunga. Su ane la utusi le Mateo. Matau po lua sulu malionu. Mana ya tato fai tau fa wa I mai ai le fai upo e tolu sulu malionu. Ya e fa ngata I fai upo e fast sulu malionu. Ye rere. Matayo yona fai upoe mata upoe lua sumaliono ia fai upoe tolu sumaliono fa ngata ile fai upoe fast sumaliono fai o maua ia tafi mai lo tusi tatu o mai le tu statu talo tula ini tai o le tu o se tangata fatauwa tangata lea nga tangata mawalalu o bala au ni tai o la fai a uma o mea finga luenga ia momoli atuaila upu ni tai o bala au le ia na ia na tia I lunga nei la o ai feta lai o e mo I matou le ni tai o ina ia matou tau faila ngona uma la upu lo ia ile fau unga lo ia ile mana lo ia ile olo ia o matou talia a o matou fa longo I ni tai o a fai fo ia se upu ile au nga se upu la manu ai se loto ile ni tai o fa mamau lo mutu na fa ngana ina na upu ai se upu fa malo si ai matou uma fa le ina ni tai o no Yesu amen na wa mataina ia ona tatou asolo ile ni tai au ua ono oileo Yesu mai lato ile fanua wa ingoa ya Getsemani ua fa apea tu foi ia ile au so ia o tonu nofo I nei se ia o walu I la o te tatalo ona fetalai atu ai lea o ia ia te ila tou ua matuati ngalo uloto e o ilioti ia o tonu nofo pea I nei ma ia tātou matala whaatasi ma. Ona maliwane le o ia iona soo ua maua I lātou o momoe
ona feta lai atu ai lea o ia ia Peteru. Pe whaapewhea ea ono tau le lava ona tātou mataala whaatasi mau i le itu po e tasi. Ua toi maliu ane ia o le atu lua lea, ua tatalo, ua whape atu louta mai, a le mawhai o na ave ese o lene ipu ia tiau, se ia o winuai, ia whaia lou fina ngalo. Ona tu ua lea o ila atou e ia, ua maliu ane, ua tatalo o le atu tolu lea, ua feta lai atu i le upu lava e tasi. Tātou whaita whatasi, tā koe whato pasu mariono i ia. Ia le tua, whamanuia le tua i le whaita wino la nā whionga pa ia le tae au. I le whaiupo e whasu mariono o te whia whaamawhaina, o te toi whaita wina e mawai se manatu mo i tātou i le tae au, whapealo na whaita wina. I nā tutuia i lunga, tātou wō whaauta, ua lata mai o ia na te whaalata ina o a. O le talana tātou whaita wina, i le whanua leo ke te se mane, e ta ua o le whanua e tele iaile la au leo le olivi. O se whanua e whaima no fuanga ta talo a Yesu i aso uma. Te me uma ia na malanga wha misionare maana ngā luenga e peo se whanua e mapu ai o ie ta talo. E le ngata o sona whanua ta talo, ai o sona whanua e fellowshipi ai whaatasi mo ona so. E le ngata i lea, o le whanua e peo se whanua e to o maa ia Yesu i teimi uma e malo lo ai. E le ngata la i lona o atu, o lona whanua ta talo, o lona whanua tapu ai, a o le whanua e mapu ai o ia. O se whanua ua mpele i lona lotu, e pifo i ao tātou, a tele lau teimi i tono se mafutanga, tele lau taimi tono se e kālesia, tono se ainga, e pele lo loto aisea, na langa o lewa e maasani ai, wa lewa na e maafutai, wa lewa na e tatalo ai, e te musu, e te toia ruese. Ia le tua. Ai o le tala lea, o toi taimi ia o Yesu i whanua lea, e whainga tātele le toi teimi o se tangata i se whanua o se whalapotpotonga. A o ina alu ese malo mata malini. Na langa ua pele le loto, pele le maftanga, ua pele me uma i lato te whaia. A pe fo i tato e kālesia. A o ina tu ua e tangata se te tato e kālesia e malanga mamau, e pele o tato loto, e whai o tato, a le tangata leo le alu malanga. Amen. Ao foi na to ese le tua se tangata ala il maliu ona sangata wa lewa na lue tonu le kalesia e misia i tatou aisea ona olona nga lue o ana nga luenga o ana me fai e misia i o tatou loto ona toi taimi masani i tatou pe a oi avesea nis fo io o tangata tatou e kalesia wa avesea le tua. Amen. E pele o tatou loto e whainga tai tatou whetangisi ai sea ona ua pele lea maftanga. A whapuina se manatu mo i tatou ile nei tai ao o toi taimi o ke riso i lana Getsemani. Amen. O le taimi leo Yesu i leo se taimi whainga tai o tatou li ime o tatou whaola aisea o leo ia i loa o lona toi taimi lona whanua.
E whai o lona toi taimi o na whanua, e maasani o na tatalo ai, e maasani o na mafuta ai, a o lona loto o na oe mau, e tangata sa maasani o na mafuta i. Pai mai tato manatu nei tae au, o toi taimi o tato li mo tato whaola o Yesu Keriso i lana Getsemani. O le manatu mua na ia talia ai le ipu. Ele o se ipu mangalo, ele o se ipu o iaise vai sua malie, ai o le ipu e sili ona o ona, e lema fai se tangata ona ia talia ina. Fai maile tala na tato fai tau ina wa tau nuu Yesu ma malvanga to toru le, o le e hele tato nunga na ave uma Yesu ona so il fanua le. To sul matas ngal ko kase ka kele yo I na o yutal se karale na faala taina Yesu. No o ma yai so o Yesu il fanua le. Sa mafuta yai ma Yesu ai na to tas se le tangata na se sa ile taimi le yai tangata le o yuta. E meina ua tau no Yesu ma vanga to toru le o Peteru ma Iakopo ma Ioane I le fanua le. Te meile opu mua Yesu sa whaile vanga leo. No nofo I nei. Te loe, e sila fia le atua le whanua, e sila fia le atua le nofoanga, e saunga le mua I oe ma. E le saunga tuhinga le atua oe se whanua, e te loe polonga I lo loto. E te loa, e te mafatia ai. E iei le teimi e tatou te hoa I le mea, ma le no fuanga. O le mea muri ande, e te mafatia ai, e te polonga ai, e te le saoloto ai aisea, na langa I le ofina ngalo iei le tua. Fai mai Yesu I le vanga to tolu le, no nofo I nei. O le whanua le nei, to te saunga le muai. Na langa o le whanua nei, sa o hao atua ia te o tou, sa o whaatonu atua ia te o tou, ma o ino o tou le upo le tua, na I o tou matua whale anganga, whaatali atu I. Amen. Langa e teimi e tatou. Le foi la lenga na ella ile filfilinga lota le featu apor amo lota filfili o ile asol nei. Wa ai atu fanua longa tasilia. Male mo. Ola filfilinga. Ai fai mai te alu fanua longa tasilia. Ona o walu le mo. Ai fi alu foi le monga lota o te alu fanua longa tasilia. Na langa heile teimi, e sua malia I lau waai, e manaia I lau waai, se no foanga. Ai ona tu atu, o lo iai le oti, o lo iai le whaasalanga, o lo iai le polonga mo oe. Ai loa lei le tua, e no foanga I te sanga le muai. Manaia le launga le, ta mawhale anganga I oe le lotu. Na langa e tele anganga I wa feo ai solo. Anganga tau whaasise. Ai whaalongo I lato leo e manaia, e te tia ai, e ai nunga ngā kaimi, le māngai o le leo, le sua malie. E ua whai o apa au ma e le solo. Ai leilo, e le o se anganga mai le tua. Amen. Ta ua ai o tato I loa leo le upo le tua, ma tato malama I le tua malona finangalo. Ina ia e loa leo ia, e loa whanua ia, le te angai ai. Ngatai leo, wha mai Yesu la vangai, anga umanga whai aku Yesu, whakali aku nei, ai sei o walu I lao te tatalu. E le ialu mamao Yesu, e mai le patus pai o mai, o na ia whaaiti iti atu ai lea. E le manao e tu mamao oe, na te le manao e tu ua whaamatu o ti tātou, so se me te alu ai, e alu ai fo ina ia. A fai foi alu ese, e le fia alu ese mamau, e manao e fia lata ia te oe I taimi uma. O oe ai o tātou ai, o tātou ese mamau ma le atua, o tātou o ese mamau ma ia, ai o ia e fia whaalata mai. Amen. E le mamau se alu ese Yesu, no le mafuanga, e mangao Yesu e loa la vanga ia, langa mea le la fai. E vai e. E manao Yesu e whai o ia ma whaataita inga. Mai walu ese o ia ua tatalo ele whapea la wei. Ele ke mi kato te manatu whatangata I whapea.
ele ka ko mai ai ke ia wa lu si ka kalo mai o ngai ma fa pe wa fia o le ka so a ole ta talo malona lotu ke e ka ko mai falsa ka ko ai ma ko ai ia ke ia wa ku ska ka ke e ko ku di mai o me le persa ka kalo o ka ko kala o mai o la fa so ko ia fia mio ko wala e ma o mai la mio le so ai ole nganga le saya Yesu e mana e loyo no so nana me le la fai na fa mai ftalenga Yesu i o to matala matatalo paua le ele o se ngaluenga fenga ta ngaluenga fai ngo fe ngaluenga mafai o ngai ta ocho mafai ngaluenga mafai ona e nofo mafai ai ole manatu au so o se ngaluenga fai ngata aisia ngalanga ele o fa amasani ai a ele masani le tatalo e fai ngata ia te oi a ele masani le fai ta winno da fianga pa ia le tua o se ngaluenga fai ngata ia te oi ai o ngaluenga e mafai ona tatu no nofo mafai amen matala mafuanga le ona vai lua le tua le autaua kitiona aisia ele o yaise matala te loi o mele a leiva mai Yesu na so se wati ngalo loto e o le oti na langa o le si na fia Yesu le o lo na toi temi o le la fa ma a loto la wali ia o ai so fa aton so fa itau so ye tu spaia o le loto ya so uma o le la fa ma a loto mafuanga fa ilo pula Yesu se wati ngalo loto o le oti na langa wo o na taimi tinga wo o na toi taimi a o le lava e yai tangata e fa la lava ya te ia o lo mana o mia e pele so soano mai lo ina le tua le au tau aisia o no le matala fa mai le tua kitchona ave le au tau le vai anga rakua isia wali iko kuli mai mu fa o a isia wali mai wasu le vai le lima o ngai le makilo solo tangata matala mai le tua va aina wali ngai mu fa o wa ai mu fo e ke no lo te me sa le filia o fa o matia o tuli le fale le au ngai le ngaluenga e le au ngai le taua o la tona la faia inai o e kitiona vai la wali ngai inu wasu matilo solo matala te me sa le fili kitiona o la tona ya ngai le taua matala matatalo mai le manatu mo tato launga o toi te mio Yesu lana ketse mane na ia tali ai le Yohane sulman valve pa sulman tasinero i upo Yesu o te le inu e le ipu na au mai e lo tamai a te au o le ipo lo iai le oti le ipo lo iai le angasala o le ipu o ona e le mawhai e se tasi o na talia ina o le mafua anga lea e le au mai e le tua ia te tātou e na ia tu ina atu i lima o lo na alo whinga tāteli ma io e o mai ale te imile rona tinga mo ai wai talia le ipu e le o te mina te inu ai amen na langa avatu tangata se ipu ia te oe e mawhai o na e talia ai le mafai ona e inu e foi este me fenga ta nga e winga se e loa o se ipu mama po o ame e tongo le pule mo bonga e kilo ai ona e fatu e inu ina le e o me ai i le taimile e le mafai le tato li ona inu ina le pule fai mai ai o te le inu ina e le ipu wa au mai e lo tama ia tia whainga tā tātou te manatu o se mea whainga o fie ha o tono le ipu lea o lo iai mea sili o na whainga tā e le ima whaia se tase o na talia ai no tātou o li o Yesu te wiso na ia talia inu le ipu lea na iai ina o wang sala na iai tono le ipu lea o whawhita auli o manatu na tunga o tātou tinga sa iai to tono le ipu lea na tu wina la tua e o tatu ali ima tatu fa ola Yesu sa ia whenga tau na ia talia ina a o tatalo ia ma wina la ipu na ia wala au ilo na tama lo tamae ha e fina ngalo iai ave ese le ne o lona le tatalo sa ia tau ma whaia talia
ai o lona manatu ia te oe mau lea na ia whai mai ai po te le tali ai na e le ipu na au mai e rau tamai a te au o le vi inga man whaaftai le tu aisia na langa sai e tali ai na i le whanua o ke semane o lona lea toi taimi lea na uma tusti matani on whaita wina ni whai e whai ai a whamantunga o na ia si tia le irunga li whamai e o lea tos te ipo o ona e o le ipo o le whea ngai ngā whau amen wale o to yaise oti wale o to yaise whaano noanga wale o to yaise maliu wale o to yaise anga sala o wai yai le whaamanga longa o yai le ola aisa halanga o le ipo le whenga inga fau pal manatu lona lua ele ngata na ia talia ai le ipu na ia whai ai le fina ngalo o lona tama le ipu o ona le ipu le anga sala sa ia talia ma le melo no lua whai mai na ia whaia ina le fina ngalo o lona tama. Praise the Lord. e whainga tā tini. Ia reri. Whai mai e suila na talo. Wha kolu ngā alu. O lupa tu spaia. O upuai e tasi o na talo. Lo tamae. A wane i whaia lo lotu. A ia whaia lo fina ngalo. O le loto le ia Yesu wa ia wha vai vai. O lo no loto wa ia le mawhaia. O lo no loto la sauni e solomuli. A taunu le whana ia tuina atu ia Peteru, tuina atu ia Ioane. Ai whai maile na talo tama e awane i whaia lo loto, ai e whaia lo fina ngalo, amu ia oe, amu ia au, na whaia ia ili fina ngalo le atua. Amen. Na te lei whaia sona fina ngalo, ono o sona le leinga, po sona di inga, ana ia whaia le fina ngalo lo na tamao e langi, aisea ono i tātou. Na langa o le teimi lea sa manatu, teimi o Yesu e peia o e maa, e manatu whaale tangata, o na langona e whaale tangata, e yeile teimi e vai vai ai, e yeile teimi e musu ai, a o le lava walu o ia matoturi, lo tamae, a e fina ngalo iai, au ane i whaia ro loto. Ngalanga e, o le loto e whai ai mea uma. E po le alfa inga tau se mea ai ai lo loto. Ma whai ona e whai. O le alfa inga ka, o se mea e lea ke alu ke le whai mua mua, ai ai lo loto, e pea se mea wa leva ona e whai. Ai ai se mea e whai inga tā ia te oe, e mga umia i ai le koa kele inga i maa maa avenga, ai ai lo loto e ma whai onga e whai tota sia. O le afo i asta ngata ke le pe o koriaka e ke le mawhaia onga e fusia i o lima ai ai lo loto e mawhaia onga e whaato i laloina. O le loto sa i a tāvita na i wa aia i a koriata i le tangata te le ai whaafetaia na i a whaia i nāle fina ngalo le atua na i a whaato i laloina lo na fili na i a manu malo le tutau a Israel. Akun muti. Mudi. Ele ngata na ia talia i le ipu. Na ia whaia i le fina ngalo lo na tama. Al memu mudi. Sa atu ina atuailo na ola. Praise the Lord. Whaatolu ona umana talo Yesu o aluatua o mumuela wali ia. Wala ngona Yesu o ilo na toi teimi o le a atu ina atuailo na ola. Whai mai a ia la vanga lea. Ia mumuela ia. Ma malolo ese la nganga o Yesu i ai fai tau ia e ese lo na loto e ese lo na nganga na tele ituli ese ina ia Peteru Yakopo ma Ioane ai o le tele o teime la to Yesu o le momoe o le tele na o lo na lofa sama wa lunga i na lo na lofa ya tei la tou alai ona fai atu ia momoe la ia mamalolo tu ilunga tato wo fa mai ia walata lata mai le na te faalata ina na sila fia le Yesu ne te me watu ai la vanga ia fa ftai Yesu ele sola ese mai ke se mani
Lupa tus paia fai mai masila fia Yesu ele ilata mai la os taulanga mai la tora sa ni pu ia te. Na sila fia mamao Yesu fuafuanga la wali ia ele sola isi ai o ia ke loanga. Yang va peo si sokaku. O le von kaku isi. Ma fa lo ko la lata mai le oti sola lo. Manatu le sa ia Israel. Tu lo ina lo ai kupito fa lo atu le oti dai luma oti dai tu oti dai tafa fu lo te meto solai tu la ile tangata o le atua fa atu la soni to te vai ai va venga o le atua amen e mai le tatu la unga ni tai au to te mi o ke wiso na kitse mani ono na to te mi lo na fanua fai mai na ia talia ile ipu ona le lua na ia fai ai le fina ngalo lo na tama manatu mulu fai mai na yo foi na tu ai no no mere silio na taua lewa ia fatau nu wina I le fina ngalo lo na tama na langa e ai le taimi tato te a mata se mea ai tato te le lo fai Praise the Lord e lo a mata ai le lo fai fa fetai ia Yesu Keriso na ia lo fatau nu wina na ia lo fai wina le fina ngalo lo na tama o le unga lea o le tuina atu lo nola Praise God lewa tato fa mana tuina ne tao lona tino ma lona toto aisea na langa na inu le ipu na ia fai le fina ngalo lo na tama na ia tuina atu lo nola Praise the Lord fa manuia le tu e tato la unga le tao o toi taimio Yesu na ke se mani aisea o no lona manatu ia te oema na te lei faia ie mea tolu ona fa pe o io le atua o awina mai le atua o ie fatau ina le ai na ia faia lona alofa ia te oe na inu o ie le ipo tatu anga sala o mea o ona fa mea ie nei uma na inu na isi tire lunga o le ipo le fea ina fau na ia faia ina le fina ngalo lona tama na ia fatau ina fa mea ina ofo ina atu lona ola mo I tatu ia oe le tua le tai au talo le tua o mana wenga la o na tu na tu na wenga mai alo wanga pa ia fa matala wi ili fa matala lotto yo mato lotto la upul le tai au to mania e te mai le mato sa ningo no Yesu mato wole ma mato bala au atu ai amen amen